Helo i chi gyd a croeso i'r ddarlith. Yr athro Iwan Morris ydw i. Dwi'n athro yn Adran Hanes a Hanes Cymru yma yn Prifysgol Aberystwyth. A be dwi am siarad efo chi ydy dyfodol y Fictoriaid. Sut oedd y Fictoriaid yn meddwl am y dyfodol? Sut oedden nhw'n meddwl am debyg i beth fydde pethau nawr, ddydyn ni. Dewch i ni gychwyn drwy edrych ar y llun yma. Llun ydy hwn gafodd i'w wneud yn 1828, felly mae o dipyn bach cyn cychwyn swyddogol y cyfnod Fictoriaidd, fel petai ond mae'n ddigon agos at yn pwrpasau ni. Un o gyfres o gartwnau ydy o, wedi'w dylunio gan ddyn o'r enw William Heath. Nifer o gartwnau fel yma, gyd efo'r un teitl, Gorymdaith Dysg, The March of Intellect. Fel dwi'n siŵr, ni'n fod yn amlwg i chi, cartwnau dychanol di'r rhain. Be mae Heath yn ei wneud yn y cartwn yma, fel yn y cartwnau eraill, ydy gwneud hwyl am ben y syniad o'r dyfodol. Mae'n cymryd golwg ar dechnolegau newydd oedd ar fi'n cychwyn bod o gwmpas yn ystod y cyfnod yma. Ac yn gwneud hwyl am dros y syniad. Dyma be mae'r math o pethau mae pobl nawr yn dweud sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol. 1828, cofiwch, felly just o gwmpas amser cyfnod y Rainhill Trials, pan ddaru'r tren stêm o rocet ennill y frwydr i fod y tren i gael ei ddefnyddio ar yr rheilffyrdd. Dewch ni weld beth sydd yn yma. Da ni'n gallu gweld ceffyl yn rhedeg hefo stêm. Da ni'n gallu gweld pob math o beiriannau stêm o'n blaenau ni. Mae yna falwnau a peiriannau hedfan gwahanol i'w gweld. Mae'n hoff arni o hwn ydy'r tiwb mawr yna yn y canol. Dwi'n yn siŵr os ydych chi'n gallu darllen be mae'n dweud ar ochr y tiwb. Ond be mae'n dweud ydy a Grand Vacuum Tube Company, direct to Bengal. A mi welwch chi ddynion a merched wedi'w gwisgo yn y dull dosbarth canol gorau, i gyd yn cywio i fyny, i fynd i mewn i'r tiwb, yna gerbyd yn mynd mewn. A'r syniad wrth gwrs, maen nhw'n cael ei gwibio ar hyd yn twnnel yr holl ffordd o ganolfan y ymerodraeth yn Llundain, draw i ffwrdd i Bengal. Ac os sbïwch chi ar ben y bryn, i fyny i'r chwith, os ydych chi wirioneddol ar rys, ydych chi ddim hyd yn oed eisiau mynd ar y Grand Vacuum Tube Company, mi fyddwch gael eich saethu i ble bynnag ydych chi am fynd. Fel fi'n gweud, dychan ydy hwn, gwneud hwyl am ben syniadau dyfeiswyr y cyfnod. Mae Heath. Ond ar yr un pryd mae'n werth cadw mewn golwg, yn llygnad, does ddim pwynt dychanu pethau nad ydyn nhw yn bod fel petai. A mae mwy neu lai popeth sydd yn y llun, mae hyd yn oed y Grand Vacuum Tube Company, wedi'w selio ar dechnolegau newydd oedd yn cael i'w datblygu ar gychwyn y cyfnod Fictoriaidd. Felly dyna beth dwi am wneud yn y ddarlith fach yma. Edrych ar sut oedd y Fictoriaid yn meddwl am y dyfodol ac edrych ar y ffordd ar nhw ddyfeisio yn syniad ni o'r dyfodol. Pwynt cyntaf yna, y Fictoriaid ydy'r bobl gyntaf mewn ffordd i ddyfeisio'r syniad o gynnydd. Mae hyn i weld mewn syniadau ynglyn â'r byd naturiol. Mae gwyddonwyr Fictoriaid yn gweld y byd naturiol fel rhywbeth sydd yn datblygu. Rhywbeth sydd yn newid o un peth i beth arall. Yn hytrach fel oedden nhw'n dueddol o feddwl cyn hynny, fel rhywbeth oedd yn static, oedd yn bod yr un peth drwy'r amser. Dyna be welwch chi'n y llun. Llun o beth yn cael ei alw yn nebular hypothesis. Dyma sut oedd pobl yn ystod y cyfnod Fictoriaidd yn meddwl fod system yr haul, enghraifft, wedi datblygu. Ac yn yr un modd yma, natur yn datblygu, mae'n cael ei gymryd yn ganiataol, felly os di natur yn datblygu, os di natur yn cynyddu, wedyn mi ddylai cymdeithas wneud yr un peth. Felly mi ddylai cymdeithas newid. O ddim i fod yn static, mae fod i newid, mae fod i ddatblygu.
Ac allan o'r syniad yna o gynnydd, mae'r syniad newydd yma o debyg i beth ddyle'r dyfodol fod yn dod. Y Fictoriaid sy'n datblygu'r syniad, sydd yn syniad amlwg yn ymddangos i ni, fod y dyfodol yn mynd i fod yn wahanol i'r presennol. Ac yn wahanol mewn ffyrdd oedd yn bwysig. Byddai'r dyfodol, os liciwch chi, fel gwlad wahanol. Ac mi oedd y Fictoriaid mewn pob math o ffyrdd drwy gydol y 14eg ganrif ar 15 yn hoff iawn o ddychmygu debyg i be fyddai'r dyfodol, a debyg i be fyddai fory yn edrych. Debyg i be fyddai pethau. Yn arbennig erbyn diwedd y cyfnod. Debyg i be fyddai pethau mewn 100 mlynedd arall. Na'r math o gwestiynau. Roedd meddylwyr ac nifer o bobl Fictoriaidd yn licio i'w ystyried. Ac fel oedd y llun ar y cychwyn, llun dychanol Heath yn awgrymu, dyfodol wedi'w yrru gan dechnoleg, fyddai dyfodol y Fictoriaid. Mi oedd y Fictoriaid yn gweld technolegau newydd fel pethau oedd yn mynd i gynhyrchu dyfodol newydd gwahanol. Ac mi oedden nhw'n gweld hyn yn dechrau digwydd o'i blaenau nhw yn barod. Hefo dyfeisiadau newydd fel y telegraff trydanol er enghraifft. A pethau fel yma'n hyrwyddo'r syniad o ddyfodol gwahanol. Meddyliwch am eiliad beth oedd y telegraff yn ei olygu i'r Fictoriaid. Mae'r patent telegraff cyntaf yn cael ei arwyddo reit ar gychwyn y cyfnod Fictoriaid, yn 1837. Un o'r pethau ola mae'r William y Pedwerydd, y brenin blaenorol, yn ei wneud cyn marw, ydy arwyddo'r patent am y telegraff. A mae'r telegraff yn wirioneddol chwyldroadol. Cyn y telegraff, mae negeseuon, mae gwybodaeth yn gallu cael ei yrru mor gyflym a mae person yn gallu mynd ar droed, ac yn ceffyl, yn goets fawr, mae'n llong. Dyna pa mor gyflym y medr gwybodaeth deithio, medr negeseuon fynd o un rhan o'r byd neu o un rhan o'r wlad i'r llall. Hefo'r telegraff, yn sydyn, da chi'n gallu gwneud pethau ar amrant. Da chi'n gallu gyrru neges o Lundain i Aberystwyth mewn clic o'ch bysedd, mwy na lai. Ac mae'r gallu yna yn trawsnewid y ffordd mae'r Fictoriaid yn meddwl am amser, ac yn trawsnewid y ffordd mae'r Fictoriaid yn meddwl am ofod. Pa mor fawr ydy'r byd, pa mor hawdd ydy symud o gwmpas ac i gyfathrebu ar draws y byd. Mae'r telegraff yn trawsnewid pethau fel yna. Felly wrth feddwl am y dyfodol, be mae'r Fictoriaid yn meddwl amdano fo ydy dyfodol sy'n cael ei wneud drwy feddwl, os y telegraff beth nesaf fel petai, y dyfodol wedi'w greu allan o elfennau o ddiwylliant materol cyfoes. Ni'n wneud os ydych chi'n dod i brojectio y telegraff a'i bosibiliadau i mewn i'r dyfodol. A mae'r Fictoriaid dosbarth canol yn heidio i lefydd fel y Royal Polytechnic Institution, dyma be welwn ni yn y llun fan yma, ac yn mynd yno i weld gweledigaethau o'r dyfodol oedd ei ddod. Fath o sioe dechnolegol oedd y Royal Polytechnic Institution. Mi agorodd o'i ddrysau ar Regent Street yn Llundain yn 1837. Pobl yn talu'w swllt wrth y drws ac yn mynd i mewn yn llythrennol i weld y dyfodol. Felly dyma chi yn y neuadd fawr y Polytechnic fan yma. Mae yna danciau o ddŵr a modelau o longau yn mynd nôl amlaen arnyn nhw. Mae yna beiriannau a theclynnau trydanol o bob math cwmpas chi. Mi welwch chi reit yn y cefn, mae yna gloch ddeifio. Mi fedrwch chi dalu ceiniog ychwanegol i fynd i mewn i'r gloch ddeifio a mynd i lawr i waelod tanc o ddŵr. A mae yna ddeiffiwr yn y tanc o ddŵr yn chwifio i lawr na chi hefyd. Mynd yna i weld y dyfodol oedd pobl. Ac mewn llefydd fel yma, ac mewn llefydd eraill hefyd, mi oedd siarad am y dyfodol, dychmygu be medrai dyfeisiadau newydd, darganfyddiadau gwyddonol newydd i'w wneud. Mi oedd siarad am y dyfodol yn dod i fod yn rhan o eirfa bob dydd gwyddoniaeth a dyfeisgarwch.
Rhain medrych chi ddarllen am drydan, dwedwch, yn yr 1840au neu'r 1850au, heb i'r awdur ddweud wrthych chi be fyddai'r darganfyddiad newydd yma'n ei olygu am o safbwynt bywyd y dyfodol. Yn y Royal Polytechnic Institution, er enghraifft, mi oedd pobl yn mynd i weld beth fel hwn. Y Monster Coil Professor Pepper. Ydy hwn. Coil anweithio anferth. Be mae'n neud ydy cynhyrchu trydan cynhyrchu lot o drydan. Mae'r Monster Coil yma'n cynhyrchu sbarc o trydanol oedd yn 29 modfedd o hyd. Nawr gyna i declyn bach fel yma'n hyn. Ddim cweit mor fawr ar Monster Coil, a mae'n cynhyrchu sbarc o ryw fodfedd o hyd. Sydd ddim yn swnio'n lot, mae'r modfedd yna'n golygu fod yna foltedd o ryw 40-50 mil o volt ar draws y gap. Lle meddyliwch chi am faint o foltedd sydd angen yn mwyn cynhyrchu 29 modfedd o sbarc. A mynd i weld y dyfodol, oedd y Fictoriaid pan o'n mynd i lefydd fel yma. Mi fyddai'r dyfodol wedi wneud allan o declynau fel y Monster Coil. Mi fyddai goleuadau yn cael ei gwneud efo'r sparks a pethau fel yna. Ac mi oedd hyn i gyd yn helpu gadarnhau ffydd y dosbarth canol Fictoriaid. Mae'n cynnydd, mae'n gwellad. Dyna un o'r pethau y Fictoriaid oedd yn meddwl oedd yn arbennig amdanyn nhw a'i diwylliant. Mi oedden nhw'n ddiwylliant oedd yn cynyddu, oedd yn gwella. Ac mi oedd mynd i sioeau fel sioeau y Royal Polytechnic yn fodd o gadarnhau i'w ffydd nhw. Dyma'r pethau oedd yn wneud y dyfodol Fictoriaid yn dyfodol gwahanol ac yn dyfodol gwell. A mi fedrwn ni weld hynna unwaith eto yn y cartŵn yma. Cartŵn allan o'r Almanac y Cylchgrawn Dychanol Punch am 1882 oedd hwn. Felly wedi'w gyhoeddi ddiwedd y flwyddyn gwmpas Nadolig 1881. The Coming Force, Mr. Punch's Dream ydy'r testyn. A breuddwyd am drydan, a golau trydan yn benodol, welwch chi fan yma. Lle, da chi gallu gweld Mr. Punch yn cysgu, yn cael ei freuddwyd lawr ar y waelod yr ochr dde. A pethau trydanol sydd o'i gwmpas. Yna chi gerbyn trydanol efo dynamo trydanol ar ei ben o, a golau trydanol anferth ar ben y dynamo. Yna dylwydd teg trydanol yn hofran o gwmpas bob man. A sbiwch yn y gornel chwith fan yna. Dyna chi'r gorffennol. A glanhau'r simdde, dynion nhw i gyd yn cael ei gyrru y ffwrdd gan drydan y dyfodol. Fedrwch chi ddim darllen y sloganau ar y cartŵn. Mi welwch chi'r gwartheg na fyny ar yr ochr dde. Be mae'n deud fan yna di frozen beef from Australia, revivified by electricity. Hynny y syniad y bydde gwartheg yn cael ei rhewi i groesi dros y môr, fod yn ffres pan nhw'n cyrraedd, yn cael ei dod nôl i fywyd drwy drydan, ac wedyn wrth gwrs yn syth i'r lladdfa. Ni welwch chi'r wyau na lawr ar y gwaelod. Turkeys hatched by electricity. Mae'n dweud lawr fan yna. Cofiwch, dolyg ydy hi lle yna. Felly mae'n angen am dwrcïod. Felly dyma chi ddelwedd arall o'r dyfodol, trydanol, golau, llachar oedd y Fictoriaid yn breuddwydio amdano fo. Ac erbyn diwedd y cyfnod Fictoriaid, erbyn diwedd y 14eg ganrif ar 15, mi oedd yn ymddangos i bobl bob math o bosibiliadau technolegol newydd ar fin ymddangos. Ac fel ni'n dweud, yn arbennig ar ddiwedd y ganrif, mi oedd pobl yn meddwl na lle oedden nhw'n flwyddyn 1900, debyg i beth fydde pethau yn y flwyddyn 2000, dim ond canrif arall i fynd. Ac yn breuddwydio bethau fel yma. Llun o'r Almaen ydy hwn, Theatr im Jahre 2000, Theatr yn y flwyddyn 2000. Os edrychwch chi weld beth sy'n mynd ymlaen fan yma. Os ydych chi'n siarad dros bellter, gafodd y teleffon i'w ddyfeisio'n 1876, pam na fedrwch chi yrru lluniau, a lluniau byw, lluniau symudol, dros bellter hefyd.
bron yn syth ar ôl i'r teleffon gael i'w ddyfeisio. Mi ddechreuodd dyfeisiwr siarad am ddyfais newydd oedd ar fi'n gael i'w ddyfeisio, y telectrosgop. A dyna'n union beth y telectrosgop yn wedi wneud. Bydd yn fod yn ffordd o yrru lluniau dros bellter. A dyma beth sy'n digwydd yn y llun yma. Mae gennych chi'ch grŵp o bobl dosbarth canol yn eistedd o gwmpas yn i'w stafell fyw. Maen nhw gyd yn dal teleffonau i'w clystiau er mwyn clywed gantores opera i ffwrdd yn y theatr rhywle yn canu. A maen nhw'n gallu gweld hi hefyd. Mae yna gamera, mae yna delectrosgop ganddyn nhw. Felly maen nhw'n gallu gweld a chlywed dros bellter drwy fodd trydan. Ac mi oedd rhai pobl yn mynd hynny'n bellach. Os ydych chi'n gallu gyrru lluniau drwy'r ether fel petai, pam na fedrwch chi yrru meddyliau yn uniongyrchol drwy'r ether hefyd. Mae fedrwch chi yrru meddyliau yn uniongyrchol o un meddwl i'r llall drwy fodd trydanol. Felly trydan oedd y dyfodol Fictoriaid. A hedfan. Trydan a hedfan, dyna be oedd bywyd y dyfodol cyn belled oedd y Fictoriaid dan sylw. Ac mi oedd hedfan a be ydych chi'n gallu gwneud petai chi'n medru rheoli yr awyr yn bwnc llosg iawn erbyn diwedd y ganrif, yn enwedig yng nghyd-destun poeni am ryfel Ewropeaidd newydd. Ac mi oedd pawb, bron pawb, erbyn diwedd y 14eg ganrif ar 15 yn meddwl y byddai na ryfel Ewropeaidd yn digwydd o fewn yr ychydig ddegawdau nesaf. Doedden nhw ddim o hyd yn cytuno rhwng pwy fyddai'r rhyfel. Weithiau rhwng Prydain a Ffrainc, neu Prydain a'r Almaen, neu Prydain a Rwsia, ond bydd pawb yn cytuno y bydden y ryfel ar ei ffordd. A'r pryder oedd y byddai pa bynnag wladwriaeth fyddai llwyddo i goncro'r awyr gyntaf, wedyn y medru concro a rheoli y gweddill o bwerau Ewrop. Gan y gan y gwledydd eraill unrhyw fodd i'w rhwystro nhw. A mae gyfres o lyfrau gan y nofelydd George Griffiths, er enghraifft, yn dychmygu be fydde'n digwydd petai grŵp o anarchwyr yn llwyddo i goncro'r awyr gyntaf. Ac wedyn wrth gwrs yn medru rheoli holl bwerau mawr Ewrop ar ei pennau hun a dod â gyfundrefn bresennol o bwerau mawrion i ben drwy hynny. Wrth gwrs o'r un llaw, mae'n ddiddorol edrych ar y proffwydoliaethau yma ynglyn â'r dyfodol er mwyn gweld os ydych chi be gafodd y Fictoriaid yn iawn, be gafson nhw'n ananghywir. Ond mae yna bethau lot mwy diddorol na hynna y medr haneswyr i'w wneud drwy edrych a meddwl am y ffordd roedd y Fictoriaid a sut mae diwylliannau eraill hefyd yn meddwl am y dyfodol. Yn y pen draw, mae be mae'r Fictoriaid yn meddwl am y dyfodol yn dysgu ni am y ffyrdd oedd y Fictoriaid yn meddwl am i'w diwylliant ei hun. Mae siarad am y dyfodol yn ffordd yn y pen draw i siarad am y presennol, i amlygu gobeithion a gofnau a phoendodau ynglyn â'r presennol sydd yn dychmygu y dyfodolau yna. Felly mae edrych ar y dyfodol y Fictoriaid yn ddiddorol i rywun fel fi, gan fod o'n helpu fi ddeall be oedd y Fictoriaid yn meddwl yn poeni am i'w diwylliant nhw eu hunain. Felly diolch yn fawr iawn.